Tau ob peb hnub no ces ntuj los los nag kawg li. Peb qab teb no ces ntuj los los nag kuv tsis muaj sij hawm mus txog tom tej teb hab. Hnub no wb mus saib wb cov kaj na. Tus no yog kuv txiv. Wb mus saib wb daim teb, ib nyuag qhov me me. Daim no yog wb daim teb kas fes. Es kuv los tso rau peb saib. Cov nyob qab teb yog peb saib los peb pom los peb ho zam txim pub rau kuv hab. Peb cov nyob toj siab peb tsis tau pom dua los peb ho sib pab saib ua si, saib ua dab muag cia. Kuv los thaij ib txoj zoo li no cia nyob nyob thaum uas kuv tus aib thaub wb na, muaj nyog peb ib leeg muaj txog rau xya caum xyoo ces wb mam txhawb los saib ces thiaj li paub tias wb lub neej khwv zoo li no li no. Es kuv los tso rau hauv txoj no ces kuv kuj zoo siab hais tias peb cov uas tsis tau pom dua lawm peb ho soj qab taug lw, yog peb cov uas pom dua tej txiv zoo li no lawm ces peb ho mus saib lwm zaj los tau na. Tus no ces txawm yog kuv tus aib thaub ntag lawm. Wb mus saib saib cov teb ces kuv muab nws thaij hab, kuv muab wb thaij ib daim teb coj los tso saib ua si. Peb cov yog peb ho tsis tau muaj txog tej uas txiv uas zoo li no no ces peb nyob qaum teb no ces peb thiaj tsis muaj. Peb cov uas nyob rau yav qab teb ces peb kuj muaj lawm, thiab peb ho mus sib xyaum kawm, mus yuav tej chiv uas zoo zoo coj los rau peb tej txiv thiaj zoo haum haum thiab nws thiaj tsis ncw ncw. Yog peb cov no no ces peb kuj tsis tshua tau paub heev thiab, peb lam rau tej ua dog dig tab sis nws los los nag thiab ces nws kuj zoo kawg li thiab. Nplooj los hla ntxuab xiab, txiv los ob hnub no twb zoo zoo lawm. Tej txiv twb loj loj lawm lus, twb yuav siav lus. Txiv loj loj zoo li no lawm na. Me tub me nyuam los qw qw hab, kuv thaij los los tsis tshua zoo thiab. Nws muab maiv ib yam li kuv muab maiv thaij xwb, nws tsis yog muab maiv eem thaij ces nws kuj tsis zoo ib yam li peb muab maiv zoo li nyab laj hais ống nhôm ces peb thaij los thiaj zoo os. Qhov no ces yog kuv muab kiag lub maiv thaij xwb ces tsis tshua zoo heev na. Es nej ho siab ntev pub rau kuv thiab. Kuv yog ib tug uas nyiam nyiam los thaij video tab sis tsis txawj hais lus na, hais tau tej lus ib yam li tsis zoo nkauj no ces nws tsis tshua xav hais ntau, hais ntau los yus tsis muaj tswv yim hab. Ces yus hais tej yam uas yus paub hais xwb, tej yam uas yus ib yam li yus tsis tshua paub ces yus kuj hais tsis tau lawm. Kuv coj nej los nrog kuv saib muaj li no es kuv los tsom kuv tus aib thaub saib saib. Txog lub sij hawm no ces kuv tej me nyuam los qw qw hab ces kuv los thaij muaj li no xwb es ua tsaug rau peb cov uas saib saib los ho txhob xav li cas pub rau kuv hab. Es nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv muaj lus hab ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg cov nyob saum Facebook lossis nyob rau hauv YouTube. Es kuv ua nej tsaug tej yam uas nej saib saib kuv tshooj na. Es kuv muaj lus hab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Kwm. Qhov tseeb tiag uas thaum kuv niam kuv txiv tis ces kuv lub npe hu Kwm, xeem Mab Yaj no no. Ho kuv tus txiv ces yog Hmoob Thoj, ces Kuv tus aib thaub no ces nws hu ua Txwj Yeej no na. Tam sim no ces nws kuj los pub pub cov qaib nyob rau ub tej phooj teb yom. Es kuv coj nej los nkag saib muaj li no xwb. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.